Róbert, sigur í kvöld. Segðu okkur aðeins frá þristinum hérna 50 sekúndur eftir. Þetta var á curryfæri. Leiktími var bara að renna út og skotklukkan var að renna út og ég sá bara að voru einhverjar 3 sekúndur eftir en ég þurfti bara að skjóta. Kallinn bara varð að taka þetta á sig. Sem betur verið þetta en það var bara svona svolítið langt í burtu en ágætt lopið. Þetta var nú svolítið sem sett ykkur skrefin og undan þarna á lokasprettinum eða ekki? Jú, þetta tók allavega stóran þátt í því en ég meina vörnin okkar fyrst og fremst var það sem skóinn á sigur sko. Í síðasta leik þá var akkurat á þessum tíma sem þið gáðuð eftir og fóruð að verja einhverja fórystu. Læriðu þið á milli leikja? Ég meina við vorum yfir eiginlega allan síðasta leik, þeir voru yfir meirihlutann af þessum leik og síðan stálu við sitt hvoru leiknum bara. En þetta er bara átt út í endan og síðan bara dettur þetta öðru góð megin. Núna eru 2 útisigrar, þýðir það í raun og veru þessir heimavellir eru að segja lítið fyrir ykkur eða? Ég meina mér finnst betra að spila í Dalvísum en þetta er bara eins og ég segi 50-50, bara átt út í gegn. Þetta er ekkert öruggt fyrir en bara flautan gell. Hvernig fannst þér þið byrjið frekar svona hægt en þeir eru að hoppa á milli svæðisvarnar og maður og mannvarnar bæði í liðin, er það ekki svolítið sérstakt? Nei, ég meina ef það er ekki eitthvað að ganga þá þarf bara að breyta til og líka til að rugla þá aðeins í rýminu þá erum við að færa okkur mjög mikið á milli svæði, box 1 og maður og það er bara að virka ágætlega. Þeir ná ekki að stilla almennilega upp í sóknina út af því. Næsti leikur í Dalvísum, hvernig metur hann núna nokkrum mínútum eftir leik 2? Þetta verður bara barátt og gaman sko. Þetta er bara ógeðslega góð stemning hérna, ógeðslega góð stemning út í Dalvísum. Þetta er bara fjör. Það er bara svoleiðis. Glæsilegt, til luku með þetta. Takk fyrir.